Jadi ini ada yang kontak-kontak tombol kudu dia aku pakai ini. Oke guys, jadi kita mau fokus dulu ya. Soalnya ini Cito, ini pasien kode merah Cito 1+++++ guys.
Tahan Mak, tahan.
Pantai hampir aja. Aduh, ceplosan aku. Oke, ini kita udah sampai. Ada rekan-rekan kita, ada Robi, Nanto, Dika. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.